All the cultists in Nigeria, mostly Edo State. I just come out this morning, I dey paro. I dey paro for all those cultists wey dey Nigeria, mostly Edo State. Una dey fool una sef. If you know say you be cultist, you dey kill your own fellow brother, you no get sense. If you know say you be cultist, you dey kill your own fellow brother, you no get sense. I just come use the opportunity to advise all those people wey dey Benin wey just dey kick, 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 kick up and down. Una no get sense. Na poverty dey worry una. Imagine the culpability. Wetin dey worry una sef? Una go join cult to dey kill innocent people. Wey be say government dey there for una to use una unity, combine together. Make una go meet government. Make una ask government wetin government go take benefit una. Una dey kill each other. I dey paro, no be lie. This morning, video wey I don watch since yesterday, the way they kill innocent people for Benin, I dey shame for all the cultists wey dey Nigeria. I dey shame for una. Okay, make I ask una one question. Una know big big men wey dey cultist? Like Davido now fit carry gun go kill person? Wizkid go fit carry gun go kill person? Eh? Two Face, Two Face no be cultist? E go fit carry gun go kill person? Eh? Una know people wey dey cultist wey be say dem well, dem go fit carry gun go kill person? All those poor people wey never see food eat, mumu people, you come say be cultist. Una know they call cultist? Eh? Na illiteracy dey worry all of una, illiteracy. I wan tell una, eye o, aye, Bokanian, Maf, Arobaga, una dey craze, una no get sense. Which day una don unite, una go still call una sef say make we still do meeting, make we go meet government, say see wetin we, because una don viral. If you look the whole cultists, no be wetin dem dey hide again. All the whole cultists don viral. Which cultists dem no, even dem get branch for abroad. Come Europe, make come see the whole cultists. Dem get branch for everywhere. Dem get branch for abroad, get branch for everywhere for the world. Una don viral. Una don viral full everywhere. Still yet, una no fit use una sense. Make una gather together say, okay, now let's go and meet federal government or state government. Make we demand something from them. Wetin go help? Okay, make una look Niger Delta. Una no see Niger Delta militant? Na cultists dem be o, but dem tight. Dem no dey kill anyhow. If dem wan kill, dem know say dem wan kill. Dem no dey kill anyhow. All those Niger Delta cultists, those no be cultists? Niger Delta militants, dem be cultists. Just that dem well. No be all those local Benin people wey say call themselves cultists. You don come out, you fly blue beret, come out fly black beret, come dey form say, my guy, na poverty dey worry you. If you don make money, you know say this thing wey I dey tell you say na truth. If you don really make money for life, you come see am say, really, to even come out say you be cultist, the shame no let you try am. You see am say na shame, na stain to your name. Na stain to your name. E dey pain me say some people just sit down, dem no just get sense. Eh? Which day since una start that cultist for Nigeria? Which day all of una don sit down? Aye, Eye, Mafat, Bokanian, Arobaga, una sit down, una still do meeting for una sef. Which day? You go join the cultist say make be enemy of the other cult? You go join the cultist make you be enemy of the other cultist? Wetin make you join cultist sef? Wetin make you join cult? You wey dey watch me, wetin make you join cult? You join cult make you go dey kill the other person, or you join cult to make you dey? Wetin make you join? I no even know. See wetin dey happen for Edo State now. Una dey see wetin dey happen for Edo State. Are you guys happy? Wey be say people just come from nowhere. Dem just come from nowhere, say dem be cultists, come dey kill people for Edo State. Una dey happy? Eh? Una dey happy? Wey people just come from nowhere, just come dey kill people for Edo State. Na only Edo State na for dey do killing. Una no go Aba, una no go other place, una no go north, una no go kill people for north. Which day una don hear say people wey dey north, na so dem dey kill themselves for cultist matter? Which day una don hear say people wey dey north, na so dem dey kill themselves for cultist matter? Why be say na only Edo State? Why be say na only Edo State? Why Edo State? Wey be say any small thing, una don kill better better people wey be say suppose be better people in future. Una don kill all of them finish. Eh? Una no wan be president tomorrow. Una no wan be governor tomorrow. All the name of Aye, Eye, Bokania, Mafat. Una don kill everybody finish. Na God go dey punish all of una. Na God go dey punish all of una. Una no get sense. Big boy wey don dey make money, big boy wey don dey make money, e no fit carry gun come and say e wan go kill a fellow person. For what reason? Una no even dey drag money. Ask me wetin dey cause quarrel. If you go party now, that one say my girlfriend, your his body dey knack my girlfriend. Very nasty things wey dey cause problem. No be money una dey share o, na im cause problem o. No be money cause problem o. Wetin dey cause problem? Nothing. Since wey cultists dey fight for Benin, we no dey know wetin cause problem. Before you know, dem don kill Osazuwa. Before you know, dem don kill Jacob. Before you know, ha, wetin? Oh, wakere, wakere, oh, what wagbe wakere? Benin people wakere, Iviedo, all the cultists wey dey Benin wakere, oh, what wagbe? Una no get sense. Okay, see una leader for inside the cultists. All those one dey go meet governor. Governor dey tear money give them. Make I tell una something. Aye leader, Eye leader, Mafat leader, Bokania leader, Arobaga leader. Their leader, they go collect money for governor hand. All these small small boys go go dey kill theirself. Una no get sense. Like me be now, all Kofra na my friend. If you come and say, "Man, no play with this Kofra," or "Man, no do this one," na God go punish you. You dey craze. All Kofra na my friend. Una dey mad. Wetin dey sup? Wetin dey sup? See, una dey kill everybody anyhow. Wetin una dey drag? Wetin una dey drag? Wetin una dey drag? You know the meaning of death? If you kill person, don finish. You are condemned the career. Financially, you destroy the life of that person. So you just dey with your newborn, before you know, him wife still dey hospital. Maybe the boy say wan go see him wife for hospital, before you know, they say don kill the boy. For what reasons? Which gain una dey get? You don kill five people, you say you rugged. Which gain you get? At the end, you dey hungry. You don kill five people, you dey call yourself say you rugged. You rugged to kill five people. Which gain you get for that to killing that five people? You bam, you dey okay, you rich. At the end, you go dey smoke igbo for corner. No level for you. Big boys wey never even kill. Make una come see wetin big boys dey do. They just dey zoo up and down. They just dey zoo. Abeg, una dey share this video. I wan make all the whole cultists wey dey Benin, make dem listen to this video. Abeg, all the cultists wey dey Benin, I wan make dem listen to this video. All their number one, all the leaders of the cultists, make dem listen to this video. Now it's high time for una to advise una sef. Why killing? Too much killing is too much. Why? E dey paro me. Why? Wetin dey sup? Una no fit organize. All the leaders una organize. Okay, now as we don viral reach now, nowhere dem no know the whole cultists. Come Europe here, come all the states for Europe. If they say cultists no dey, na lie. All the states for Europe, cultists dey everywhere. At the end, no benefit, nothing, nothing. Na just to dey kill each other. Fool yourself up and down. Why? Why fooling yourself? You go join cultists, make you for go dey kill your own brother. Wetin make you join cultists? Make you for go dey kill your own brother. Na make you join cultists. Na better thing be that? You go join cultists, make you dey kill your own brother. Na better thing be that? Your own brother. Hey God, I dey shame for Benin people. Wagumagba na Edo wala o, Ivie Edo wala o. Keke nwariri aje Edo, wanaga cultists. Wa alu wane gbuwa. The killing is too much. The killing is too much. Why? The killing is too much. Why killing like that? Which day all the Kofra still sit down, say make still do friend one day? All the Kofra wey dey Nigeria, all the Kofra wey dey Nigeria go sit down, say, "Okay, make we still unite together." Wetin? Una join the Kofra, make una take dey kill each other. Those days wey dey hear about Kofra na for peace, for unity. But now, na to dey kill. What? Na only dey call killing? Na only dey call killing? Why killing? The killing is too much. Why? E good maybe say all the number one, Aye number one, Eye number one, Bokania number one, Mafa number one, all the number one men. Make una come and call you, everybody come and make una call them, make una call them. Na the craze. I no get joy this morning. Wetin dey worry una? Una no get sense? Make una go the next state. Make una go the rest state. Whether wetin dey sup for Benin dey sup for the rest state like that. Na no, no, wajare, wajare no like cut. Mumu people. Mumu. Na poverty dey worry wa. You know the kind poverty wey dey worry winch. E get one video wey I do which day here. I say all the winch wey dey Nigeria, no billionaire for winch. Na never see billionaire for winch. Na poor poor people dem dey see for winch. That poverty life wey dey worry winch, na dey worry all those yeye cultist people. That poverty